utatangu nendo kukuana nerva ka watchinje ko chibiswaye corona kunyar kubasana borobwana koraso abere nyumba wegeka nsinyire ngangi kwale koko yaega kimwate bintu nari gusibika na amusibati muna ichokonde lya magiga igako nguro musacha lakini lero na hoteli oromia ngena nyenye nyowa nyabeta antu tole para gaso ko nyakotera ya fantasi ba ko kama na ko chao fanya ko ngoma etere ti direction tunes tiga si ito no ko musha no ko nyakotera ya manto yendo kune kionge yo se tiga patale bali chisa ba ko ina na nyumba bali mbugu ausu no ya ba ina te munganya mwina ata na kwa ba iro mokora unengo ndi nje tinko bango bang muyando kono ngai wachi kwenda ko inaenda mwasabiri mwina Bueno, ne irani. Ikasabiri no nere mamas. Ya, omuzo mintanto moro. No mwasabiri yo se ne buse kon. Ya, buza te koni wa. Endongero mzanto ma, lakini achikora gana maye kuyana. Yendo kiki. Yendo kiki kitabu atikiye. Ya, emanye bintu byomo yako minto, nebinga oni to kwa. Njeti ndi kwa mini oyo. Oyo no mamas ya chiko cheki mwana yani oboko mwana. Awo ntorabo. Nduko ti atwa nduko jibo. Sawa, endongero na te ko tai. Wana igona tai ren. Ninche osoy. Aye. It's just in one. Ya, gana ego tai. Todo sai ni diga ke uma. Madam. Ngo ngana mo. Ebe sango to mirande. Ina mbeli ya wese ni mbwata. Kai chato fei. Kitingo fei. Zanya ndo kuchia. Wana watu. Ndio ndio watu. Ya ese de na wente to corriente. Kwana kwa komendo. Yani na wetingo wate kwa tumira na tora ibieka. Wana je wote na mori pata kubaniga. Bakanko hapo. Meli yoko nyora tore nero ma to wika mutali no sai to enda suchu. Hata nyipinga wa musani hapo. Mono mbogo. Ndai ngoba. Yani umzanto mama ina nchiko ichi chama bere. Tinya timongi noi. Na kitin mwa butele. Lakini wando tika no mzomi. Ne intanto. Pero chobana na yore ile gabo. Ama ete tigango tei. Na go tei ria nya chintu nda isato. Oche mindo. Ukanga. Ya? Oni owante tata hari simu. Umotindi. Kwani ngakiale simu? Atomi no motindi sana. Atomi no motindi. Lakini senga njore te koma ni vinte nge kosiba. Njengo ta hiyo chimaka. Koratiga. Bono uno musani ulio ne gitu alenge ne ndio gaji ukagenda. Woni ga kuachi ndoma iti usaye chi uchi. Amangana ya basani ekakana. Na inche ndege naye. Bono nyego taete. Ogo chapa kaminto toka. Mino. Sa penda itina ko taye. Bono turatiga mangana yuande ndaitere turakwana mangana itu tutu babiri
Nakuwa nyangoni. Nyangoni. Maito kodi ya karasi jikiko kwa. Ngego sinero. By the way, no ini kinte kwa mimi pia Yako wapi? kabisa. Njana wonga. Biango kiri unongo geti. Beri monto nyako te kunoromia. Onye muntu kakarukondire lakini wobwa konte lakini erero konte. Akioromia. Kwa yako erero no nekero. Kero kingoli gelinde na nchene ari ademai. Kebain. Kemen. Lakini erero na wote. Oromia. Ngena nanye nyowa. Kwa ile rimaka. Umaite ninche nkorora bono nche maisa na tago chora sin kororoka. Nkorora kirasi. Kirike kororoka dan kirochi. Kimwe. Asante. Kubena tigonte inanasa. Nje mwene kote ya santi o korora na korori. Na uwanta konte. Lakini nchi na wako sawa ngo hotel. Sagini umete, sagini ukorko goste kwa ngene. Ya nje nkoroko sagini. Igone Bono ni ngonga inerieta. Igone kemeno wante. Aki, wante hii ati inde beautiful. Kabisa. Njega kinseji nanya gotwara. Hano boko nyoraba murabange bakunda ngeri. Narigirira nako mubona nkiga kibagonte. Lakini manya ahetimete yani naki manyinka nakorete ngagwanchira nonyo ugakwana gosoka nyakombori nga kayora nyora. Seine meroberia nyasaye. Yani na kumiringa ngakibona ngakiyapere tunabona nkumete nakina kindensa. Actually tumete na kindensa. Seine meroberia nyasaye. Ekwa preserve tu. Ngonyora. Ngwakere nyasaye mbio mono kware gokora ba muragwi. Eligera kwa nyori. Eliende nyori chance. Sagini. Aki. Kama Igombia tu anyora nide. Kose igombia tu anyora. Nyonya sana watemere. No na yoro chembe atari. Ndo chombo ya mama choko kwata mwiga igotali uyaleni. Kwanza ishutani ke muntu nkakete bone kinyore kinge mutoko iko chabuka bana kyoko cha minto kuoga igano mete nonye irangora nigwate irangora usa kuimokereri igoro na kunyora kubasana borobwana nkoraso bana njeke muntu kyoko ke muntu kwanza litangani kwanza ke muntu mna toko kwana igata ni mugakona bakana daraja tarchangana kumogora nzara mbakete mayenga mugaka kisenge njoke muntu era ntonarite oyonde oro aye no manyete to basa kuna kongingere no manyete Tingo mete kini ke muntu no yomi to muntu ngia baba ngoko kuna doro Tingo ngia sora litanga aye o tata nchako chama ngoko borono ngocha kondo ni chentaba ke muntu ntabi nchena ko boli musa choro like muntu ni mete ke muntu na tumati mugakon ende toli mutanga ni gochaka go complain tumati mugakon awo yo nga kya koro gemo na lero ngote ika baba ai ke muntu na mete mugakon na mai tuncheke chemba tigara ka go chama kabika timba sa kumumira ndos Unang kumumira ko manyari kingo makorera Angi unya utugerera ya bon Yesale mugaka Ewa maite kwa bere nyumba wegeka nsinyire ngangi kwale gokora Yaega kimwate bintu nari gusibira nakuri Ono ogosibie bintu kinyaruka kiro Yaya nabatuma yo monde chire ndenda roche bona gakina bintu ni bichafu n'ibintu wakorere gasinye
Sale. Kwanza abana bana kibako gende. Ya bana mbuya bali. Nditsinga nabo ibodi bali mbuya. Njoma ati bana ba mugambi. Bacha ko. Inde nare komenya ntiweka. Abana batigiro barabake. Njoma munyene ngosokande. Ndeta yuko balinda. Kwabalindire sana. Kwabaikiriya se kwabaikiriya. Abana batakiri gutwara masikani ngo cyasore. Ya mbanzi hete. Namugake goikambale ndabana babona babeke nabana. To basa kweba none litukeni. Okwanyu. To basa kweba none litukeni mo okire. To basa konte bigore yo amagandra y'abana aba. Gore chingira ni cy'abana aba. Omate bona bangiri kubwato bwa. Abeire bona abayise. Bona bakoranga no moise kondo bakora. Bakoiranire. Yara kinya maskani alamba bwa. Mbuya kwa bakini tena mbuya bwa. Ekira kinta kete balinde. Kira kinta kete balinde. Ndizi TV obwenso bw'omugusi nigo bono yakonikiru ndekerene nego kurengera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonko bwogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igoiko yenyore. Dizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Dizi TV obwensu uomogusi. Dizi TV obwensu uomogusi. Nigo tuachire ne timu ya Donya Charity Mission eyo donate ebintu gocha se chiskuru bunechi Nyabeta Nyare koba toko bana ikereri tuko yari gucha kabigi ntekia sana yani kuko kwano kuto kwana ga igen kora ya ne igwete bia amanyinga komnyoka buya Engore ya igwete bia aki ona ga ngaki Maina rona igure ngoro ya gisteriyo engoro ya ne wakabia yani na igure arauna kono china na kwa iro ko kuchao na igure bune ngoro ya yo kwa no igwete mnangi gwete feeling simba to cha so no maite mnachi yani na igure turu wako kuko ngoro na igure ngogon mangana ne no nyanchiran aba tumontaro te yona konte ya mangana kwante biri ono kwante biri mangana yekemen igombi nanya konyora chinse cyane ngo sari gote yumonde gento getai Egome penya sana wate sababu ukaganya nyabeta nyabeta inchi na bangete tucha kumerano na konyora torora na no bokora ngote bokora barabuma na no bokora kwimuka konusanga ende kuchiya tingo no bokora tingo sari chinse cyane cyogo cyaba kagaiga ukori urujinda bwate ne bane namba yawe singo patisha tu ukori kienyeji lakini ende kuwanyo ande wachi maota batari nyasara yende ketia kende step wende tali wanjera mena mangana ebe na ngobuka kerari tukike mambe na koro yani toramu ira wakati nikio oicha tobo na no ko nchesa tingo go chesa toko bo mupira fini ni tingo bo mupira ego nyine ngano montomia kino mundomia kabisa nande na gote ikuru asenkoro yangu tingo nyara ko ngaina nkoro yangu ya kurumeane tingo chaka kuengaina wasiboka wa mai tengo ngaina monto omonga lakini nje tingo ngaina go chaso
igo bono ekine egento ngofeel kobimeane ngokoeresa ebeta nimbwate ebinto ebinge mbwenta okora lakini bekire ebinto ebia saidi nachire korusaito mumbo ari atamba aliaro nachire bakagai igereri chinsa chiro chikwara butirire iga namonare kobera seitondore na nichombe cheitu kemene lakini nachire gayo gukori aye akamusia njukocha njukocha ngokugerera bono titati botsinga aye nyarukeli ekwasmairi bono ngogerore bana aye kwanti mwene tikosmairi kinde minto aye ngogerore kore mino okanta kare mino chiki numeta senkurala nkai numeta mneza yenge aye kubasana ndechimo aye kubasana baba tema we aye nyarukeli naye musike tukukamba naye aye Temu subati omingo. Litanga ni kwanza kurati kanda rasko ikaturagamba urante na kigwate bukuru. Na kigwate bukuru. Njake chemba nkuru. Yani nakibona na chandi kirense. Age chemba kurati ga gon serious kwalingi na maino metenje na buga comedy senge nchenchera bwacha gokuoga. Aye. Ayenge chemba ge kogera muiso ni nyancha muri okona cheskuma mate gali na chitenere kuoga ne ndekyo kuoga. Akene eke muntu nerega kamurito musacha akabo akiracha kiragaki unacho musacha onyoli abana bakabikira batano abana mbata madike abana abako na kibakorara kibakotoka eskuru Daki musibati umino gaki okorera igane no musibati bunanje tokorega noroche gati kuna ke muntu agoja ke muntu ngo chande mokwanere motengu acha gwa complain musibati bune njoko ngosera iga umusibati bune njoko ndelia magiga iga ko nguro musacha bona ikira senge soma ko none bese okuri ukugore chumye ko batakuga kero muntu amenye kuga kugore kuri yamangane musacha na ke muntu aya tigana ngende tigaye korega tokorega ke muntu ngo chari nimete chinsa chengo chari wate bandara jabachi na maiso ko semoi ndara jabaka na igura chinguma chaba kanzabo kama manyana na ara ndiko chikobo none musacho ngiyagomba sana kira no senge ncheke nyore akorembe nyumba mwane bana mugaga na kibono kero wasa kana gitande yasogochi amate chifairi chiro bisinkara ibina getembiroro mugambi oli ondatigete bono paka nale kubirigiriri buya manyanga ingina inche na so iro bisienge ngaingo chake lakini ngwara gontebira kemuga nikibona kwambere chimbuti kwagote ya tindaga tamono mwana tindaga tamono na ni chidebo tutanweti kwendai Almighty ndaminde buna twa baga kangwe baturi obogambi bono buna soire andi nduchira bono igense yaramo mariko no kubwati bintu bingi lakini ekenyore kigento kitakeire kumanya bitukokera nyore ngana abikire jinderwe jichane inse iga chionsipi abagambi kale baga twali chinde kuba koranga na abikire inse iga bas ekenyore kenda nyoros ya kitogingera afu moka kigento ngero ndete gote kendo kike umwana yokoro kunga nyabuke nyabuke ojo ndere mbijari oya nimbijari nyabuke na ndochi ukareke no kwenda igokora ngara abo mwini ndo bana rafu nindi naro chisi minabwa esi myaka riko matesi minkumurangiri nesi mirorare igalio kalio ndochi ngo gocho kumurangiri onora mukwane kati simie yo maite na amore akora tia saini inerega na muresi naende onyanta kustuamna na kustuango cho kwante bikorenge ngani ya ile ntikingo cha gote binarengi nibona cho gote bini bambara gogo nyama mbina bwate brand yo gote ikobono to kuri chinga kitumukwanire gosenaki nakioroto ya nche bono keranda mukwanira ratebe nga gusi mwangite tro chibono nchitindi mama ngo mwana na basiko irana nere biyo murangira ya tato mwabo omwirese ngorama gusenaki orocha aye mungu mwata no muiburi akeroro muiburi no takeire ko gaidi abana taringa jo kotanga o tori mamu mwa to ko matebi ya ekine ndode usebana to barangiri mara ko bakwanire bitore message to kora ekitori go tiga giete iga mwana yako enda extra mile yange okurama tarikende kenene kwara Kongo lakini ne rinte ko enkora yane nyekorere obuya
Bunya gotera. Because kero nkobera are nae tindu korora kinde complete. Ndakeire kobera ngena. Mekine yento na gunduire. Because muna kero konyora ndare tindu konyora kinde comfortable. Lakini morning amunande ga tindo chi ano ne chinsa kusingo sukachira. Ndoche ebintu bire boromwe. Ebintu bigo flow inywe. Eno ni mana nyasa. Nkonyore gatoberamu na ni shida cyane kiro ekirasire. Hello. Hello. Unaenda saa ngapi? Ndio nimefika tao na kuja hivyo sasa. Utata ngo nendo kukuwa na nerva ka watch njiko chibiswaye. Ya. Agaiga sina chitiko diye gasi. Ara gante tinyanda chinse chekire. Kwana kyari kombona ki nare ngochi. Igone roko kuboli go swaye. Seko ibole ge swaye sera teva daki na chire mbona ikire taone alafu ngendo. Amete nagote ikeronde nae. Nguye banone chi inone intora uchikokora. Kyari none chise chiko anandaro chikusengusukachi. Kone na toru bo batata ndingo yo kalikuwa nire biswaye. Ai swaye go singo ibole ge swaye. Aba toja dira change ko sinko ne language kite local engao. Etari go sineke busi go seke swaye go seke song maybe na iwa cha tayana ki no bakora go seki. Go bono ate tonde sai go se naki. Ya bone romaite no na tario yo man. Nate terero nkore mbeke bintera yi. Ko era semne nkora ya neta gitu. Elinde mbeshua nae. Tia ko bani chugwe kankorochi, abantu nabanga bakorochi. Ndachi ko dance lake. Ngwera nanyore bintu bisari ibichenje. Settings ye change. Ona ega chemba tigatokorega. Kimuntu no into tosinyire ngombeye ekenyore kiga gyo hivi. Altari ari nacho ngirese ngabo sinyire. Kimuntu gatatu tikoni kimwana iga. Akanyumba kango tongi. Apetroli ko terere di. Abone nyumba yetu naronki yakora na kimuntu. Kimuntu yango cheturi to mukwana. Tako gere chane kigisa kweki. Tako akamusekera na kibona kwante. Chande yawe ira mwawe. Ngocha bona igura mangana echi drama nali. Tanga ninje tikango njengo le mtovya na bindengete. Kimuntu nabasacha babane. Pero oyo mambi ngocha ro kale korokuke nyaboke atebe noyo ndakairete. Wa. Yaba baminyoka ni wosi. Ogusuga ko minyoki, nayo tamanya nako minyoka. Maybe come esa data. Tira go salia mais. Mama kusema. Kinyaki, nayo tamanya nako minyoka. Nako tina nakurangi. Naibu. Niki kwa mate. Ngira na achire. Ngwache gara nakurangi. Bwana toche tireni. Hizo mazwadi yo ngitire. Araje kaya kwaka. Anyi tete ngundio munoko. Aja. Wanchire. Mbo musaniyo. Nyabeta. Ndizi